Hmo no tsaus ntuj pab no tuaj play npav npaum lawm. Friday no ces kuv tus npe mus school ib hnub lawm. Lub vij no ces mus ib hnub xwb, ces next week Monday mam mus tag nrho tsib hnub tsib hnub. Hnub no hnub play npav npaum, ua ntej npe yuav mus school na. Yam. Pab lawm na. Kuv tus me xyov nws ua nws dab tsi no kuv niag me na. Daddy ua npav npaum no nkawd. Daddy hais kom Mason pom. Me npav npaum, me tsuag tsuag, me npav npaum. Too big. Oh, Mason, tsuag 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 tsuag. Nws tsis ua txog, nws tsis ua ntawd ne. Npav npaum, npav npaum, tsuag daddy ua npav npaum ne. Me daddy ua npav npaum me. Daddy koj tuav ne, koj kom nyob twj txhob txav txav. Npav npaum, npav npaum. Tsuag tsuag. Npav npaum, npav npaum. Nkaus siab siab ne. That's mommy. Sab no. Kuv tus khub ntswg. Ua npav npaum daddy, ua npav npaum, tsuag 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 npav npaum. Npe koj mus dab tsi koj npe? Koj mus tuav lub khib nyiab dab tsi na? Na. Koj puas zoo siab koj yuav tuaj mus kawm ntawv? Koj puas zoo siab? Koj puas happy na ha? Koj happy koj yuav tau mus school los? Koj puas zoo siab tiag mas? Tsis yog daddy ua npav npaum rau neb tsis play koj. Max mus tsuj cov hauv koj. Me me. Kuv tus me tub ntxawg, me me. Daddy koj yuav saib nws, saib nws ua tsi ntawd. Pais me pais lawm, pais lawm me pais lawm. Kuv nqa neb yuav no na kuv tsis lav nqa na. Neb yuav no los los tes kuv tsis kov, neb nqa neb los. Me pais, me mus ua tsi os? Peb mus da dej os. Me twb mus nqa pob tawb me mus da dej os. Me koj mus tshawb khib nyiab tsuj koj me.